Komanso amuna anu a Lucas kapena anatisiya mukhalo masuka kuti ticheze nanu. Sunuziwa ngati ndalakwisa kuyamba muchichewa kapena tinene muchizungu. Pangani maiki yanu. Ayi muchichewa momwemo. Ja momwemo. Zikomo kwambiri nyumba yonse. Ndiyamba ndi patsiku la pa 9 mene amachokera ku South Korea. Anafika madzulo around 7 tinawalandira mwa nthawi zonse mene timawalandira gakuti achokapo. Atafika tinalonjera ngati mwalonjera ndimene amandiuza zoti kumamawa ndikuchokaponso ndikupita ku Mariro ku Nkatabe Rafika Sambala. Ndikhulupirira mwamva anandifunsa choncho ndipo ndinawayankha kuti nde mawa ndikanyamuka 7:30 kuno ku nyumba. Okay koma naloti tiyenda pa by road koma tuza zoti tiyende pa ndege chifukwa tatopa tayenda mtunda utali. Zikomo kwambiri. Basi tinagona mawa kwasha mmene amapangira nthawi zonse amapita ku chechi morning mass ya 6 o'clock. Anapita ku chechi anabwerako kenaka abwera anatuza zoti ndingopumako kaye mwina kwa 20 minutes koma ndidzutse ndoti of course ndoti nthawi imene amabwera samamva bwino nthupi. Anandiuza zoti koma ngakhale ndikupita nthupi mwanga sindikuva bwino ndikuva ngati malungo choncho. Ndinauza zoti bwanji usakhala ndakuti komano ndimene kulili ku office sizingatheke kuti ndikhale chifukwa Gloria amene anali ngati twice wawo ndoti atsala ndi madamu analoti apita komano sapita. Ndikungoyenerabe kutani kupita. Inawo chabwino ndanandiuza zoti amwena ndikabwera kuko andithandiza tani kanyemba. Basi zikomo kwambiri. Kenaka akonzeka mamawa kuti azinyamuka ndimeneno akundiuza zoti ndipatseni champhepo. Akundiuza zoti kuku kuli mphepo nsangama ndiyimbira foni kusizira. Ndinatenga champhepo ndikuapatsa. Nawo zoti mutenga ichi akundiuza zoti it's okay nditenga chomwechi. Anatenga champhepo chija ananyamuka ndikumatani ndikumapita. After there panalibenso communication ina iliyonse chifukwa timadziwa zoti nthawi zambiri akachoka choncho ndikuti sipamakhalanso communication ina iliyonse chifukwa choti amakhala close kwambiri ndi abwana. Timadziwa zoti after akakhala kuti akapeza mpata ndi pamene timalankhulana. Anapita ine ndinatsala pa nyumba. Nditakhala around 10 ndi pamene ndimata odi ndionere chani mwambo wa Mariro. Ndinakhala pa screen kumaonera komano ndinadabwa kuti mpando wa bwana mwambo naloti wayamba komano mpando wa bwana a vice president panalibe munthu. Ndinalibe nazo ntchito kuti basi mwina kapena sanafike. Kenaka ndinaonera kwa kanthawi kochepa ndinachokapo kukamba kuphika ku kitchen nalowa ku kitchen. Ndamba kuphika ndikuti zija ndinazisiya. Nditamaliza kuphika naloti ndifuna ndipite kunsika ndikaguleko ziwiri zitatu. Ndamaliza kuphika komano chimene ndinazadabwa inali chama 11 thupi langa linadzapanga ulesi wina wake ujoti ndinazifunsa kuti chuchitika ndi chani. Nakangati kuti wina wake wandisola mafupa mpaka ndinafika poti ndinakakhala pa mpando nthawi yaitali pafupi mona 30 minutes kuti mwina ndizitolere. Basi ndinasiya pambali pakati asanamalizitse koma kuti mpando unafika pochotsedwa chifukwa choti vice president sanafike. Akungolira asiya ujeni amaliza kuonera screen anatenga foni. Akuona foni ndikainwa kana lowa ku YouTube kana anaona kuti
kenaka ndinalandira call yochokera kwa cousin wanga from Blantyre. Anandifunsa cousin mwaswera bwanji? Ndati ndaswera bwino kainuyo. Akuti kodi amwene amapanga na amwene anapita nawo ku maliro kwa Rafu Kasambala. Ndinauza kuti anapita. Ndanangoti okay chabwino ndamva basi anadula fonicha. Ndendekha ndimazifunsana kuti kodi ndi chani chachitika. Basi ndinanyamuka kafika kunyumba, nditafika kunyumba ndi pamene tsopano ndinalandira foniso kwa mulamu wanga wina amene anali ngati younger brother wawo amene watisiya pompano April imweyo. Ndoti anandiimbira foni. Alamu muli kuti? Ndinamuzoti ndili kunyumba. Andizoti komano musalowe kwambiri mafoni zikusokonezani mutu. Izozo ndi za social media. Musakhale busy ndi foni paja madziwa social media amene makhalira zikubalalitsani. Ina okay ndamva. Basi koma tisadandaule chilichonse chikhala bwino. Anadula foni yake. Panapita ndithu 1 hour kenaka ndi pamene no amandiimbira sister iniro wa ku barracks. Anandiimbira foni. Asisi muli kuti? Ndati ndili ku nyumba. Akuti musabalalige china chichonse. Andira ku coina yake kuti mwina wauzidwa ku china chake kuti chokhudzana ndi anthu awawa. Chifukwa nditalankhulana ndi mwana uja ndinayamba kuyesera mafoni awo onse awiri, anali ndi mafoni awiri. Ndinayamba kuyesera kuimba mafoni awo onse. Anatusuti no musalire. Mapitake mwapatsa mphepo yosakhala bwino. Tiye ndilimbe mtima. Nkutheka anthu awo ali bwino. Okay. Basi tinakhala kenaka alamu anandiimbira pa foni. Alamu musadandaule china chilichonse anthu ali bwino. Kenaka ndinamuimbira foni mwana wanga first born wanga anali ku Livingstonia ku Nzuzu. Ndinamuimbira kana kunasha. Mama wa kutasha zita around 7 kunabwera ampingo parish priest aku St. Ignatius parish. Anabwera ndi police welfare ya ku headquarters ku area 30. Anabwera ku dzangoti khazikitsa mitima basi kuti panopa ndoti asilikali ali pa ground akusaka adakali sakabe koma mpaka panopa ndoti sitinamve ansaina iliyonse. Inazi koma kwamere anthu aja anandi afather anapemphera ananyamuka kumapita. Panangopita 3 hours or 4 hours anabweraso omwacha father ndi police welfare acha anabweraso ndimene no amadzafoto kuzonena kuti amayi tabwera. Imene ino khayi nali cha 11-12 mene anabwera nduthenga nonena kuti amayi tabwera nduthenga nonena kuti ndegeja yapezeka anthu onse apezeka komano zativuta anthu onse ndimene amatusa zoti tipite ku airport tikalandire matupi. Tinapita ku airport kukalandira matupi. Titachoka kumene kucha basi tinabwereranso ku nyumba. Tafika ku nyumba tinagona kwa chammawa watsiku la pa 12. Ife tinali ndi chiyembekezo kuti tinyamuka tizipita kumudzi. Moti tinadzuka kukonzeka ndithu kuti mwina tinyamuka tsiku limene lolo. Kumona pesa kuti anatuza zoti ayi lero lisi tinyamuka ndoti tizanyamuka mawa. Zikuonetsa zoti matupiwa akangofikira kumanda siti kukaona nkhope ayi. Ndi zinali zoti khudza kuti
mpaka natifike poti tisakaone nkhope kudavulala motani. Potengeraso ndikuti alamu anga atakaona thupi sitinandire kusowa medical report ina iliyonse kusonyeza kuti munthu anavulala motere chonchani ayi. Ndiye timembekeza kuti mwina atiuza kuti kodi anthuwa anali mu condition yotani. Basi tsiku la pa 13 tinanyamuka, tinakanyamula thupi muchale mapita kumudzi. Takafika kumudzi tinayika maliro, kenaka mawa wake tinabwerera ku nyumba. Tafika ku nyumba tinakhala tukopera pongo zanga anakhala ndi tunakhala nawo pafupi mwezi wa mtuntu ndinawo pakumu. Kenaka ziti patatha 3 weeks ndi meneno aku office ya police welfare anabwera madzulo, ziti Saturday or Friday anabwera madzulo ndozota chamayi tabwera timafuna tikuuzeni kuti Monday mubwere ku office ku CID muka one katundu wa bambo amene anaenda naye pa tsiku limene licha, ngati mafoni ndi zina chabwino ndiye mwauze achibale kandi mmodzi kandi awiri woti mukaende nawo. Ndiye ndinauza alamu angawa after atachoka alendo acha, ndinayimbira phone alamu anandiuza zoti okay ndikabwera. Ndi anabwera, tinapita ku CID anatilandira. Tikhulupirira tinali ku mabanja 4 kangati. Basi anatulutsa zinthu zija ndikuzisiya potero, anatilandira ndikutifotokozera kuti ayi muzi loza katundu amene kandi akunyumba kwanu kandi achibale amene anaenda naye pa tsiku limene licha, kandi foni chimene mwachidziwa kuti ichi ndi cha m'bale wanga muzitenga. Ife zikomo kwambiri. Ndiye kuti anamba kumasula ife anazimanga manga anamba kumasula ndikuzisiya potero. Anamba zoyamba kukhuthula kupeza kuti mafoni onse anali onyenyeka ngati ineyo nganena kuti mafoni panalibe foni imene ndinaloza kuti iyi ndi foni yakapheni palibe. Zanga ena anatolapo foni kuti inayo inali onyenyeka ndithu, tashi yonse yonyenyeka, kuseri kukhako kunali kuonekako ngatiko koma tashi ndi inali kuti yophwanyika. Ena zinja zoti foni tashi kwa yokha, battery kwa zokha, zonse zinali zonyenyeka zitsulo zonse padera. Chimene ndinakwanitsa naye kuchipeza ngati chimene anatenga Lucas ndi power bank ndi chikodi chimene anandipempha temene amapita kuti ukukuko kuzizira, ndi chimene ndinakwanitsa kutenga, ndi chimene ndinachiona. Koma mafoniwo sanapezeke. Ndipo titafusa kumbali ya mafoni kwa abwana amene tinali napo pamene popo FCID kuti sona mafoni enawo motithandiza bwanji, poti apa sitikuonapo ngati foni ina iliyonse yokudzana ngati kapheni. Anatuza zoti apo tibwereranso kuluchene kunthunga kucha tikapangaso tikafufuzaso mwina tikhoza kapeza munthu ire imene yoyo. Ndiye tikapita pobwera tidzakuuzani kuti mubwereso. Tinavomera, tinanyamuka, ndipo chinthu chija tinanyamula champhepo chija ndinatenga, ndipo anatuza zoti komano mukachike pabwino ifoti chinathirika ku mafuta andege, ndi mafuta andege ndi petrol kale utakhoza kutani ukhoza kaphula songo zina. Tinavomera, tinanyamula chinthu chija ndalamuwa ukafika ku nyumba. Basi nana kuti chichititsa isi pafupi ndi mmene atifotokozera ndinachisiya muchani mstozi yapanja. Tinasiya mstozi yapanja, kenaka chinakhala ndithu mmene muchafupi weki. Ine ndi mulamu wanga ndinati alamu chinthu chichite ndichitani tichichape. Potengeranso ndi maloto amene ndinalota akundipatsa chinthu chija. Afuta titachoka kumudzi tayika maliro, panangotha wiki ndinalota akundipatsa chinthu chija kutulo. Anakhangati agona pampando mene amagona nthawi zonse akakuti afuna apume akuonera screen.
anagona pa mpando umene uja ndiye chinthu chichana khangati achifunda. Ndi ine ndikubwera poteropo ndi anandiuza zoti Martha tabwera tatenga chinthu chichi undichapire chikununkha kwambiri ndi chija ndinapanga nacho ngozi ija. Ndine ndinafunsa kuti tsono mukufunda chinthu chokuti chikununkha bwanji? Akuti basi koma tandichapira. Ine ndinalandira chinthu chicha kuti ndichichape. Ndafuta maloto aja ndinaona kuti chinthu ichichi ndikungoyenera kuchichapa sindikudziwa zoti anali nduthenga utani. Ndinatenga chinthu chija ndikuchichapa. Ndinayesetsa potengera ndi fungo ifika ndi chimanunkha adi kwambiri. Ndipo madzi oyamba amene tinachapira chifukwa chinali chija choti chimamba kupanga nkhungu. Madzi oyamba amene tinachapira nalokuda kwambikuda matope enieni. Tope enieni osati magazi chacha komano matope enieni. Ndi tinachapa naona kuti fungo lija sili kuthabe. Ndi mulamwanga chenatani titani kuti chifungo elite. Nayisetsa kuti mwina lite fungo. Nakagula Starsoft. Nachapira chinthu chicha napeza kuti fungo lija linatani linachepa. Kuti ndinachisamala. Kenaka zitatapita amenepo tinachisunga chinthu chicha mpaka napano chilipo. Titakhala ine ndala mwanga poona kuti mafoni sakutani sakupezekabe. Ndinaganiza kuti pena nthawi zina amatha kusunga ndalama mu foni. Mwina nkutheka mafoni moja munali chani ndalama titani. Ala mwanana akuti bwanji tesere tipite ku Airtel kuti mwina akatithandize. Tinapita ku Airtel. Cholinga chathu china chinachoti tikangopangitsa linyo makadi aja kuti mwina ngati muli ndalama angotitulutsira ndalamazo. Ndi tinapita ku Airtel. Takafika umene kuja Airtel anatilandira. Ndi titafotokoza anatuza zoti mupite ku polisi mukatenge search warrant. Tinapita ku polisi mene anatuzira ku CID. Tinakatenga search warrant. Titabwerera ku Airtel kuja anayiona search warrant ija kenaka anatipangira makadi aja zinatheka. Ndiye tinauza kuti kodi zingathekenso kuti mwina mutioneneko kuti fuka last scene yawo kumbali ku phone yawo ya WhatsApp inali 10:10. Ndiye tinauza zoti mwina nkutheka kuti nthawi iyi amalankhulana ndi munthu. Kodi sizingatheke kuti mwina mutioneneko nthawi imeneyi kuti kodi amalankhulana ndi ndani kapena anasiya uthenga utani chifukwa nthawi zambiri akapeni amati akachoka chimene amakonda kundilankhula amakonda olankhula maonera kuti uzindiyankha mafoni yako isamakhale patali izikhala pafupi. Umadziwa ndithu kuti ine ndimayenda ndi munthu wankulu. Ndisija zoti mudzadzidzimuka mukungomva akukuzani zoti kalandireni maliro ndiye udzalira utaona missed call yanga mwina ndinali nduthenga kuti nditani ndikuuze. Ndi nthawi zambiri foni yanga imakhala pafupi mpaka ndinafika poyipanga kuti kumbali kuti ma message oti akubwera ku inbox kwanga ndinapangaso uchene yake kuti ndizidziwa nsanga kuti toni hii ndi message yabwera ku inbox. Cholinga ndimafuna ndizidziwa nsanga kuti andipatsa uthenga chifukwa pena amatha kungokuimbira ali njira ola amatha kungokulembera message ndikubwera koma ndikonzereni zakuti ndikuchokaponso. Nde izozo ndizimene mafoniwo titapanga choncho talondoloza anatipangira Airtel zinatheka. Komano mu nthawi iyi yoti tifufuzeno za last scene yawo ikuti amalankhula ndi ndani ndi anatuza zoti izozo tifufuza tikafufuza tizitumiza ku polisi komweko ku CID. Ndiye kuti CID ndamene akakupatseni chani ripoti ndi mmene ife yoti tatani titafufuzire. Ndiye kuti mukadikira mafoni ochokera ku CID. Tinavomera ndalama ngawo uzikomo kwambiri basi tinabwerera. Ndiye kuyambira nthawi imene yoyo sitinalandirenso koina yonse ochokera ku CID kuti mwina tikamveza zokhudzana ndi mafoni. Olo nthawi imene anatusa zoti yayi mwina tikabwereranso ku nthongwa kucha tikakapezanso mafoni aja tidzabwera tidzakuuzani sanatuze china chilichonse kufika na tsiku la lero.
mwina ineyo ndikati ndifotokoze kumbali yanga ndi mmene tinasiyanirana ndi Kapeni Lucas ndi mmene momo zikomo kwambiri. Pepani kwambiri tingopempha kuti tiyime kamphindi kochepa polemekeza mzimu wa Mr. Lucas Kapeni. Mzimu wa Lucas Kapeni wose muntende. Kani ano mafotokoza machimvekere tonse taimva kuno bwino. Pepani kuti inali nyengo yowawa kukumbukira zinthu zimene zinachitika mbuyo, kudziwa chikondi chimene muli nacho kwa iwo, komanso ndi losi yaikulu kwambiri ku banja lanu. Ifeyo wa komiti ndifopepesa kwambiri kwa inuyo ndi ku banja lanu. Muchimve mu mtima mwanu kuti komiti ino ili nanu limodzi ndipo funa iyesese kuti mwina mayankho ena ndi ena mukhale nawo, komanso igwira ntchito kuti kafuka amene ayende bwinobwino. Nde mutilola kuti anthu akufunseni mafunso ena ndi ena kuti mwina simunafotokoze mwachimvekere kapena zina simunalankhule kuti muthe kulankhula. Nde ndipange open floor kwa members. Tiyamba ndi Mwanza Central. Zikomo kwambiri chair. Pepani Mike Kapeni chifukwa cha zomwe zinachitika. Mwalongosola za kuti atakuita nani munakapatsidwa skumba ndi anakuza ni mawu onena kuti mukachisamale chifukwa inagwera zinthu zina ngati mafuta choncho. Ndimafuna kuti poti mafungo mwina munthu umatha kudziwabe kuti fungo ili likhoza kukhala la chakuti. Mmene mumamvera fungo limene limamvekalo kapena mmene chovalacho chimaonekera, mukuganiza kuti chinali chani? Zikomo kwambiri. Chovalacho zomwe ndanena kuti chimaoneka ngati mwina chifukwa choti chinakhala ngati chakhalitsa, sindikudziwa kuti anashikamo patapita nthawi itali bwanji kuchokera mmene anakatenga zinthu zija ukoko kuti mmene anachimangira, chifukwa chinali icho choti chinamba nkhungu ngati kuti chinali ngati chonyowa, chinthu choti chikanyowa nde munashika pena pake kuti popanda dzuwa nde chimamba kupanga nkhungu. Ndi mmene chimaonekera chimene chocho, koma chinali icho choti chokhala ngati chinali doti lokhalokha, chinali cha black koma choti timakhala ngati kuti mwina chinali muzifumbi choncho. Sija zoti zomwe ndanena kuti titachichapa madzi oyamba anali matope enieni, sichimaoneka bwinobwino kuti black chanchani, matope enieni. Kumbali ya fungo la uchene la mafutalo ndingane kuti nali fungo la chilendo ngati kwa ineyo, chifukwa ngati kumbali ya fungo la parafini petro ndimatha kulidziwa bwinobwino, koma fungo limene linali loti la chilendo. Zija zoti titachisiya mu stores yapanjayo timati tikakhala mwina ngati mmene mulili niyo kumeneko kufungo limatha kumveka. Ndimene ndingayankhire. Zikomo kwambiri. Ndimafunsa zimenezi chifukwa chokuti panabwera mayi ndaiwala koma makamba zoti katundu wawo adagwera mafuta
ndiye nkhani imeneyi tifuna kuti timvetsetse bwinobwino, ndiye timafuna tingomvanso mbali yanu mmene mwalongosolera pa zifukwa za information inanso imene inabwera ku komiti kuno nkhani yokhudzana ndi mafuta a ndege. Ndiye mmene mwatilongosoleramo ndiye kuti ifenso ngati komiti titsatira tione kuti kodi mfundo imene tikhoza kupanga nayo bwanji. Koma ndimafuna chachiwiri nitadziwa kuti mwanena zokuti munakatenga power bank. Power bank imene ilipo ngati zikoma kwambiri. Power bank yo ndiyoti ilipo, komano anaitenga ndi mwana wanga amene ali first born wanga. Ndoti mene ndimaitenga power bank inali ya nyuwani, anagulaso ku South Korea komwe kumene amabwera, inali ndi twili ya nyuwani. Komano mene ndimakaitenga inali yosweka ukuku ku chajirako, inali yoti yasweka chizoti timati tikaipanga chonchi imamveka zitsulo mkatimo. Ndi mwana wanga anayimasula kuiona mkatimo chizoti anati mwina ndikaisire kuikonzetsa. Komano atapita nayo kukonzetsa ndoti sinatheke. Zikoma kwambiri. Mwanena kuti munapeza funso lomaliza, munapeza anthu ena anapatsidwa mafoni amene anali ophwanyika, amene munawaona kuti anali ophwanyika. Panali mwina imodzi mwa mafoni amene munawaonawo kuti munawaonabe kuti inali mu condition yokuti ikhoza kugwira ntchito. Zikoma kwambiri. Ndinganene kuti ayi ndimene ndinaonera mafoniwo panalibe foni yoti tikhozona kuti ikanatogwira ntchito, fuka ngati imene anatenga chimaneni inali yoti yophwanyika tachiye imangoonekako pang'ono ujeni yakuseri, kava yakuseri ndimene imaonekako ngati, komano sinali foni yoti akhuzona kuti ikhoza kubwereranso kuti igwireso ntchito. Olo imenenso anatenga siti lapkeni siti ndani inalinso foni yoti singabwererenso. Kafoni kamene kanadzaoneka kuti kamoyoko kanali ka tani kanyemba, kanali kakang'ono kakang'ono. Ndi kamene kanaoneka kuti kanali kamoyo, komano sindikudziwa ngati kanali kuti kakhoza kugwira ntchito. Chair, ineyo ndiyimire pamenepo pakakhala mafunso enanso ndibwere kutsogoloko. Zikoma. Besa Kasena. Zikoma kwambiri Chair. Mai kapeni ndi joini azanga kukupepesani chifukwa chakuti aya bambo ako nyumba ivani kupepesa kuchokera kwa anthu akuchokera kudedza Kasina. Mene Chair muja kuti tinalo limodzi pemphe Ambuye kuti apitirize kukulimbitsani ndi kutonthozani. Komabe ndi joine azanga kuti mwina ndifunseko mafunso awiri kuchokera pa zimene mwatiuza kuti mwina azitithandizira kuti tipeze masala pakafukufuku wathu. Ngati ndinamva bwino lomwe munatero kuti munafuna mutanditsimikizira kuti pa mafoni awiri amene anali nawo amunanu mutayesa kuayimba mwana kuti onsewo samapezeka, andi apa panali pa 10 June 2024 ndichonje. Zikoma kwambiri. Koma WhatsApp wawo wa malemuwa ngati ndaona bwino lomwe mwanena kuti last scene yawo imonetsa kuti inali 10 minutes past 10 mmawa wa tsiku lomwelo se? Yeah, zinali choncho. Atachoka ku nyumba pakati pamene pa last scene wawo wa 10 past 10 musimu munayankha nako china chilichonse? Zikoma kwambiri. Monga mujandanena kuti nthawi zambiri amati akangochoka pa nyumba choncho timadziwa zoti apapa ndiye kuti sitilankhula naso after atasiyana ndi abwana, ndi pamene amapeza mpata kuti ngati pali china chake choti andifotokozere amatha kundiyimbira.
komano akakhala kuti achoka ku nyumba chonchi sipamakhalanso communication ina iliyonse, koma apapa ndoti sinalandirenso foni ina iliyonse komanso sinaonepo message ina iliyonse yokhudzana ndiwo. Chabwino, nkhani ya kupanga identify thupi la malemu mwanena kuti alamu anu ndi amene anapanga identify? Azikoma kwambiri ndi amene anapanga. Adi munandiwuzanso kuti mpaka lero kapena amene makayika maliro munakayika alakuza kuti musaone nkhope koma simunalandire medical report iliyonse yolongosola kuti anavulala bwanji kuti anene kuti musaone nkhope. Kuphatikiza ndi achimwene awo alamu anu sanapatsidwe report iliyonse mpaka munayika maliro? Azikoma kwambiri zinalidi choncho ndithu sitinalandire medical report ina iliyonse, ndipo ifenso tinalodzifunsa kufunsana kuti ine ndimakhulupirira kuti mwina ngozi ina iliyonse ikachitika pamabwera medical report anthu kufotokozerani kuti munthu wanu anavulala motere kuti afike poluza moyo, ndipo zimenezozo timakhulupirira kuti ndi mmene zimachitikira. Koma tinadabwa kuti ife mpaka tinakayika maliro mwina timayembekeza kuti kapena mwina tikachoka kuku kapena ndi pamene atadzatiuze, koma mpaka kufika siku la lero sitinalandire medical report ina iliyonse. Sikoma Chair, anthu amene abwera kumbuyo anzanu mwina muna ndi mwayi womvetsera kapena mwana ndifunse kwa ino nokha chabwino. Amanena kuti inalipo nthawi imene kudachitika autopsy report andi akubanja aliyonse adafunsidwa akhalepo kapena akutchito tapana imirira popanga autopsy report, andi malingana ndi commission of inquiry yambuyomu nkhale BFU inalongosola bwino kuti mabanja onse anapanga nawo autopsy kupatula banja la sindizoti banja lanu munapanga nawo za autopsy report? Apo pomwe nafunso imene angandiyankhire ndalama angandiyankhire ndiwo, komano ine apopo sindingakwanitse kuyankha. Senza kuti kubanja kwanu simunapanga nawo nkhani ndi report kanga chia napanga ndi report chimene malingasira tapanga ndi the Lapken family document sinapanga nawo autopsy report. Koma apapa tikupanga kuti inunso banja lanu akapheni simunapanga nawo participate ndi simu zonse za kuti kunapangidwa kafufu wa autopsy report. Zomwe ndanena kuti mwina kumbali ngati imeneyoyo alamu anga ndi amene amaziyendetsa. Chair, sindoti mupanga advice bwanji foti mwina funso lamene kwankhanda alamu alo amene aneneramu koma paja pa office paja sanatenge nawo office. Zona panopa kucheza ndi amayi Martha Kapheni ndezikhala zovuta kuti ena osanandire masamani. Ngati pale mafunso ena amene akufunikira ndikuti tizakambirana kuti ena azabwera. Chabwino mwina pomaliza chair pa nkhani imene ya autopsy ndi ma report ena amene achitika mbuyomu ena anabwera kuti munayitanidwako kupatsani ma report amene makafikira ya BFU ndi ya inquiry. Munafunsako nkhani kuzana ndi ma medical report andi munayankhidwa kuti chani ngati munayitanidwa nawo? Ngati ku inquiry ndoti ngati nthawi imeneyo tisaname mitu yathu inali kuti mudziwabe ndi nthawi imene chenakha ngati ndiyo yandikana kwambiri, kumbali ngati imeneyoyo sitinafunseko ndiyankhe choncho. Mukhoza kufuna kuti report limene kapena ngati committee kuthandizeni nkhani ya medical report kapena autopsy report ya malemu amnanu kuti tidziwe kuti zinakhala bwanji, anafa modani kapena anavulala modani? Chimene ife timafuna kungodziwa kuti kodi anavulala motani kuti afike poluza moyo. Chimene timafuna tingodziwa chimenecho, ndipo anali mu condition yotani kuti ufika poti kutuza zoti tisaone nkhope ndipo anthu akangofikira kumanda. Timafuna tingodziwa chimenecho kuti chinachitika ndi chani ndipo anavulala motani. Ndi chimene timafuna kutidziwa. Chabwino chair mwina kuchokera kudedza kasina panopa timene pamenepo mwina just to note chair kuti nkhani ya Airtel ndi TNM yo poti
iwo sadafusa sanande report mpana pano mwina as a community we might want to take a route of subpoenaing Airtel antene mwina kuti we can have that kind of information. Chair, Dedzagasina submit. Do akasangaze? Zikomo kwambiri chair. Poyambirira ndicho ineso azanga amene apereka mauthenga opepesa kubanja la Akapheni chifukwa cha imfa ya ngozi imene inagwa kubanja kwanu. Ineyo ndili ndi mafunso awiri. Funso loyambirira ndilakuti mutatenga search warrant imene munakatenga ku court ka ku polisi kuti mufufuze za mafoni amalemu Akapheni. Simunafusenso kuti mufufuze kuti kodino mafoni amenewa angakhale kuti ali kuti location yake. Izozonso ndizoti tinafuna kuti tidziwe ndiponso tinafotokoza komano ndizomwe ndanena kale kuti chimene anatiuza ife ngati ku CID anatiuza zoti abwereranso kuti akafufuze kuti mwina kapena kuzokapezanso. Uku ku Airtel anangotiuza zoti tifufuze, tikafufuza zomwe tizipezezo tizitumiza ku CID polisi. Apo CID ndamene akakuitaneni kuti akakuuzeni zomwe tapeza. Chabwino funso lachiwiri inuyo ngati kubanja mwina mumakhala ndi mafunso pa zamene ngozi inachitikira. Pali malipoti ngati ripoti ya BFU imanena kuti ngozi inachitika chifukwa cha nyengo imene inali mu Chikangawa. Sindidziwa ngati kuti muli ndi mafunso amene mwina mungatipatsa ifeyo ngati committee kuti tithandizire pakafukufuku amene tikupanga pano. Zikomo kwambiri. Ifeyo mwina chimene timafuna kwambiri nzona kuti inde ngozi imachitika komanso ngati kuno kwathu ku Malawi mwina tikhozona kuti ndikoyamba kuchitika ngozi ya ndege. Komano chimene ifeyo timangofuna kuti mwina tingodziwa ngati ifeyo akubanja timangofuna tingodziwa kuti kodi ngozi inachitika motani ife tibe ripoti ina iliyonse yosonyeza zoti kodi ikapena sitina ndipo uthenga inayonse kuti ngozi inate ayi. Koma ifeyo timangofuna tingodziwa kuti kodi zinali bwanji kuti ndege ifike poti yagwa, kodi weather inali bwanji kuti zifike pa condition imeneyo. Chimene ifeyo timafuna tingodziwa ndi chimene ngati akubanja. Pamene a BFU amene anafufuza za ndege za ngozi imene amapereka ripoti yawo timamva kukhala ngati kuti anayitanitsa mabanja onse amene anakhuzidwa nkukapereka ripoti limeneli. Inuyo simunayitanidwe nawo? Zikomo kwambiri. Anatitana tinapitadi ku Segreg Hotel ndoti anatifotokozera zina ndi zina komabe ngati mafunso enawo ndoti be amene amafusidwa zite zoti samatiyankhabe moti mogwera mtima bwinobwino ndi ngati zina amatha kumana kuti izi zisofe sitikudziwa kuti zimachitika ifaya chani. Komano ngati mafunso ena ndi ena tisaname tinalibe ndi mafunso mene timatuluka mene omwe kuti okay basi tinangozisiya kuti ache bwino ndipo tinavomereza. Chair, mafunso anga ndi amene. Mulanje North? Zikomo kwambiri chair. Naneso ndi jwana ndi anzanga kupereka chipepeso ndi imfa imene inachitika yokhuza amuna anu ndi anthu ena onse amene anamwalira mu ndege muno. Kuchokera ku Mulanje North tikupepesa kwambiri. Ine funso langa ndiloti poti amuna anu anali amene amayang'anira chitetezo cha malemu Dr. Chilima.
ngati guard commander amene ndithu amakhala kuti chitetezo chawo amakhala kuti amachiyang'anira. Lipo siku kapena masiku ena amene anatha kukamba ndi inuyo mwina nkhawa zawo zokhuza ndi ntchito yawo yoteteza malemu achilima? Zikomo kwambiri. Ndinganene kuti mwina kumbali yoti imene amafotokoza ndizomwe ndanena kale kuti nthawi zambiri amakondo ndiuza maonena kuti muziyankha mafoni chifukwa choti ndimayenda ndi munthu wamkulu. Nde chimene angakumane nacho abwana mwembekeze kuti inenso ndikuchikhoza kumana ndili ndikhoza kundipanga affect. Nde izozo chimene amatichenjeza kwambiri amakonda kulankhula choncho. Ndinganene choncho. Zikomo kwambiri. Aliposa wina ngade? Oh, okay. We planta malabada ndilande nyambadwe. Zikomo kwambiri chair, ine ndi Ismail Nkumba, MP wa Blantyre City ndilande malabada nyambadwe constituency. Poyamba ndipepese pa chipinjo chomwe mwakumana nacho Mulungu akufungatireni. Ndimafuna ndiziwebe kuti mene amafotokoza kuti moyo wawo makhala wapachiopsezo. Akamafotokoza chonchi amakamba chifukwa kuti amaenda ndi munthu wandale okapena kuti panali chiopsezo china chake chomwe iwo anachiona. Funso lachiwiri mafuna ndo ndidziwe kuti kodi anagwira ntchito ndi vice president nthawi itali bwanji, poti vice president amazona ndi apolisi ambiri anasankha bwanji amunani kuti aziyenda nawo? Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ngati kumbali ya chiopsezoyo ndoti okay, funso lampanda ndaliwala sindodziwa munati. Mene mutafotokoza kuti amathokozani kuti phone yanu izikhala pafupi chifukwa amaenda ndi munthu wamkulu. Ankhani imeneyi anayamba akuyikamba kuyambira liti? Amayikamba chifukwa kuti akuyenda ndi munthu wandale okapena panali period ina yake yomwe amaona kuti moyo wawo uli pa chiopsezo? Zikomo. Okay, zikomo kwambiri. Ndinganene kuti iwo suti mwina amafotokoza zimenezi potengera kuti amaenda ndi munthu wamkulu komanso ndizani kuti wandale. Ndebe amadziwabe kuti nthawi lero sichina chake chikhoza kutani kuchitika potengera amadziwa ndale. Ndingankhe choncho. Lachiwiri jenera kuti anagwira ntchito ndi vice president nthawi itali bwanji, komanso kuti iwo asankhidwe kuti aziyenda ndi vice president anasankhidwa munjira yotani, anawasankha iwo chifukwa chani? Zikomo. Zikomo kwambiri. Vice president anaenda nawo ndithu kwa nthawi itali. Ndinganene kuti koyamba kweni inali 2014. Anapita kumene ku 2014 kwa vice president. Ndizoti anachita kuwapanga interview aino ake eni a vice president. Nthawi imene atapereka ripoti kuti ndikufuna, nthawi imene anali ngati twice kwa ziti Gulo, Mr. Gulo. Ndamene anali ngati guard commander nthawi imeneyo, iwo anali twice. Ndi anaenda nawo 2014 kudzafika titafika ma elections a ziti 2019. Nthawi manager tinasiyana, ife tinadzapita ukafukuleko kenaka atadzawina solendo ndimene tsopano amadzatengano kachiwiri tsopano ngati guard commander. Komano uthenga umenewo umachokera ku polisi kwathu, pochokera ku office ya vice president kupita ku polisi, ndi apolisi ndamene anachuza ngati Akapheni, Mr. Akapheni. Zikomo kwambiri. Lilongwe Mudi kenako Chair Unzozi Mvai.
Zikomo kwambiri chair. Inenso ndi wa join anzanga kuchokera ku Lilongwe Mude, anthu onse aku Lilongwe Mude auti pepani kwambiri chifukwa cha zimene zidachitika, tidaluza munthu wamkulu komanso msilikali ofunikira kwambiri ku dziko la Malawi. Pepani kwambiri. Mukulankhula kwanu mayi zikuoneka kunena kuti mudali ngati timu wonse ogwira ntchito kwa vice president mmadziwana, ndipo mwakhala ngati timu. Matiuza onena kuti mmafunanso kwayimbira amayi Chimaneni, kenakonso nawonso amafuna kuyimbireni. Ndiye mwalankhula mawu amene mwina atithandizirenso kafukufuku kwambiri. Mwanena kunena kuti mawu anu mukukalandira mafoni. Mwanena kunena kuti kafoni kamene kamaoneka kamoyo kanali ka Dani Kanyemba. Ndiye akazi awo anabwera anatiuza onena kuti adaya wayimbira foniyo kumadzulo tsiku limenelo idayitana koma kenako sidayitane. Ndiye ndimafuna ndikuthokozeni kuti mwanenako mawu amenewa amene atithandizire kuyang'ana zina ndi zina. Koma funso langa ndi nkhani ya ntchito ya munanu adali guard commander ngati wachitetezo. Akamabwera ku nyumba amatenga mfuti imene amayenda nayo. Ndikukhulupirira kuti guard commander amayenda ndi mfuti ngati wachitetezo wa vice president. Sindiudziwa ngati amatenga mfuti akamabwera ku nyumba. Zikomo kwambiri. Amatenga. Ndiye kuti so tsiku ili akupita ku ntchito anayitenganso futi. Zikomo kwambiri. Tsiku limeneli ndinganene kuti mmene amabwera ku nyumba sanabwere ndi futi. Komano sindikudziwa kuti ku ofesiko anayenda motani. Koma mmene amabwera mu tsiku akuchoka ku South Korea, tsiku ilili sanabwere ndi futi. Anayenda upanda futi. Zikumveka kwambiri chifukwa choti sangaloledwe otenga futi upita ku South Korea nkubwerako, ndipo zimenezo nzomveka kwambiri. Zikomo kwambiri mayi. Mwina funso limeneli lidzafunsidwanso kutsogolo kuno kuti tidzadziwe amene kuti protocol yawo imayenda bwanji akamakwera ndege, kodi amatenga mfuti kapena imapita pa galimoto akayitengera komweko. So izozo tidzafunsa kutsogolo kuno kwa akupolisi chifukwa timafuna tidziwe kuti kodi pakatundu pawopo ndikudziwa kuti sangakupatsireni kuti ayi futi yamunanu ndi chifukwa choti idali yakuntchito, komabe timafuna tidziwe kuti kodi akuyang'ana katundu wawoyo futi yawoyo adayipeza aponso. Koma chair ndimafuna ndingopanga comment nkhani ya autopsy report. Zikuonetsa kuti maripotiwa akutiuza kuti adachita ma autopsy report, koma ukhala ngati ambiri sadapatsidwe ma autopsy report. Ndiye mwina tidzafunsa madokotalawo kuti adzatipatsire, komanso kuti tidziwe bwinobwino nkhani ya ma autopsy report wakuti adayenda bwanji. Chair, it was just a comment. Zikomo kwambiri. Momwemo pacha tinafotokoza kuti phase yomalizira izakhala search and rescue kumene matupiwa tizafufuze bwinobwino kuti matupiwa anapangida hando bwanji. So tipitirize ndi mafunso athu. Zikomo kwambiri chair. Potipatsiranso ife anthu akunchewu dzozimvaye kuti tiyafunse mafunso mayi Kapeni. Poyamba tikupepeseni mayi Kapeni chifukwa chotaya okondedwa wanu. Mumve ndithu kupepesa kuchokera kwa anthu akunchewu dzozimvaye. Kwanga kwambiri mangofuna ndifunse kuti chimwalilireni bambowa moyo wanu kuyenda bwanji. Nanga nkhani ya ma benefits pension ndi zina zotero zimene zimenereka kuperekedwa munalandira. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Moyo ndinganene kuti be kuchoka nzibambo pakhomo chimakhala chinthu chovuta. Moyo umatha kusintha, moyo umakhala ovuta ndithu, koma tinachivomereza. Kumbali ya ma benefits ndoti ndefika chiwete tinalandira. Pension anatipatsa, compensation iso tinalandira. Zikomo kwambiri.
Compensation imene munalandira kuchokera ku Malawi Defence Force kapena mwina tafotokozani bwino kuti munalandira kuchokera kuti sepa. Ndikhulupirira kuti compensation imeneyi inachokera ku City Police chifukwa choti ndikumene amagwira ntchito. Zikomo kwambiri. Zikomo Chair. Zomba Thondwe. Zikomo kwambiri Chair. Ine ndi yambeso ndikupepesa mene yapepesera nzanga kuti munaluza munanu komanso mbali nayo munaluza mwana pepani kwambiri. Chair, nimafuna kuti mwina for clarity nanga si mai kapeni ayankhulapo nkhani ya mmene anaonera zinthu za anzawo kupatulapo power bank. Nimafuna ngoti pasa chithunzithunzi kuti mukayerekezera chifukwa kuti anzana atabwera ananena kuti mmene anaonera mafoni awo analosweka modabwitsa, ena anambeka chitsanzo kuti zimachita kuoneka ngati anayika mu mtondo ndikumaswa mmene ali pasa chithunzithunzi. Ena ndingoti ambiri akunepereka chithunzithunzi chomwecho. Then mafuna muyerekezere mmene munaonera mafoniwo ndi mmene inalili power bank kuti tingasiyanitse bwanji kuonongeka kwake. Komanso amene anenera anzanga kunabwera anzandu posachedwa apa anaperekaso chithunzithunzi kuti kafunika kang'onoka anakana kukatenga chifukwa choti kanali kuti kaonongeka kasweka. Sikanakathekaso kuchaja kana kuti kaonongeka kwambiri. Nde munapereka ngati umboni oti bolako kameneka kakang'onoka. Ndimangofuna kuti komiti ikhale ndi clear point nangasi tikufuna kuti pamene pakhanga pakusokonekera tipapange clear kuti Amalawi akhale ndi chithunzithunzi chofanana. Nde timafuna kuti ndisiyanitsira kuti mmene nalili power bank kuyekeza ndi mafoniwa komanso mwina kafoni kameneka mungazisiyanitse bwanji kuonongeka kwake. Zikomo kwambiri Chair. Zikomo kwambiri. Kafoni kakang'onoka kunjaku kamaoneka kabwinobwino sindikudziwa zamkati monga mmene nanenera poyamba pacha kuti kunjaku cover ya kunjaku imaoneka bwinobwino komano kuyatsa simaonesa kalikonse. Nde sindikudziwa mkati mukuti kodi munali motani koma kumbali ya mafoni mukuti phone kapena power bank power bank ndi apopo ndi yankafuso limene amanena za kafoni kakang'ono ka kanyemba. Komano power bank ndoti kwinaku inali yabwinobwino ndithu komano inaonongeka kuchajirako kunakhanga kuti kuphwanyika kwenikweni kucha kuphwanyike zoti timati tikapanga chonchi maveka tizitsulo mkatimo kuti tikuyenda moti atayemasula anapeza kuti kopanga kuchajirako kwaphwanyika zija zoti atapitaso kokonzetsa okonzayo sanakwanitsenso kuyikonza. Zikomo kwambiri. Chapanja cha power bank chinali bwinobwino chikava chakechi cover yake inali yabwinobwino. Mmene amaisa foni kafoni kakang'onoka amaisa ndiyeni yakewo kapena munangozidwa munali pompo chabe kapena munali remote tinkokhala ndi chithunzithunzi. Ndoti atalandira chifukwa nthawi anapitako ndi kangati analamkulu wake ngati si brother wake atatenga foni chana yetsa anayesera kuti muna kuyatsa kanali ka keypad choncha kukayatsa sikamayatsa sikamapanga oni. Yapanepo ndakumva ndi bwino kwambiri. Ndimafuna mungotitsimikizira kuti munalipo kapena munangomva kwa amene mukunenawo. Just that clarity. Ndinalipo. Zikomo kwambiri Chair. Zomba City South. Zikomo kwambiri Chair. Ineso ndi join anzanga Mai Kapeni komanso Bambo Kapeni opereka ndithu uthenga opepesa kuchokera kwa anthu akuzomba City South constituency pepani kwambiri pepani. Ndingofunsa be mafunso awiri kuti apa khomo yoti ya emergency kuti mwina kale munthu wachokapo mwana ali pa khoma amatha kuimbira podzera kafoni kamene kanali kakang'ono koma kanali mudzina lawo
kamene kaso tinakapitaso ku Airtel ku TNM kuti tikasinthe ma ujeni onse tinapitaso ku TNM ukoko ndoti timakangosintha ngati mdzina lawo chani zina ndi zina ku TNM so tinapita koma wakaka kanali kuti kamakhala pa khomo koma awiriwa ndi amene amayenda nawo anali a Airtel. Zikomo kwambiri. Funso lina anafunsa azomba thondwe komabe ndingofuna ndingomvesesa bwinobwino. Munayankha mbali imodzi ndikuona ngati mbali ina simunayankhe. Amafuna kuti mukhale ngati mwayerekeza kapena mwachita compare power bank imene alili ndi mafoni amene munaonesedwawo. Power bank ndi mafoni chovula kwambiri chimaoneka kuti anali mafoniwa kapena anali power bank. Ndimafuna ndingomvesa clarity pamenepo. Zikomo kwambiri anali mafoni tisaname moti olotose tinafika poti komatu anthu awa wangozi inali opshadi mafoni mpaka nokufika ponyenyeka chonchi zija zoti chilichonse chinali padera chilichonse mabatire chani mafoni akuluakulu amatashi chilichonse chinali padera zija zoti ngati ne sinaloze polo ndi china chake chidutswa china chilichonse choti mwina foni ya amuna anga ndiye ayi zija zoti chilichonse chinali pambali mabatire chani mabatire ajoti amonekaso kuti aphwanyika mabatirewo zija zoti sungatengeso batire chakuti ndikhozona kuti ndikayikaso mu foni zaphwanyika zoti zimatha kuchoka kulumikizira batire ndi ujeni zimatha kuphwanyika we kunali kwa choncho. Zikomo kwambiri. Ndikungoyerekeza masaizi ineso ndi power bank kunyumba koma makhala okulirako kusiyana ndi foni. Power bank imene ndi mafoni tayerekezani kuti mafoni anali akuluakulu ka power bank kang'ono kapena power bank inali yayikulu ndingofuna ndipesese. Power bank inali yayikulu kondithu. Chifukwa choti ndinakhala naye nangasi anabwera madzulo ndiye nali kuti nsanayione bwinobwino anabwera naye madzulo ine ngati kuli koigwirana ndiso zoti tandiyikira pa charger mawa ndiyende nayo ndinatenga power bank ija ndikuyika pa charger mamawa anatenga ndikumapita nayo. Zikomo kwambiri. Mapoyankha kuzomba thondwe munanena tukunja konseko power bank iyo inali bwinobwino ndi momwe mwete. Zikomo kwambiri. Chiujeni chakunjachi chinali chabwinobwino kuphwanyika kunali ukuku ndi pang'ono kava kunjaku kanali kuphwanyika kuja kuti silimadziwa kuti kodi kuphwanyika kumene kuchinaphwanyika motani kava inali yabwinobwino koma ukuko khako kochajirako kunali kuphwanyika ndi kakava kapang'ono kanali kuphwanyika kusereko. Kochajirako ndithu kanali kuti kapindika kwenikweni kupindika kuti ngati kungakhale kukonza ndi kuti uchite kukakanula choncho. Ndimene kanalili. Zikomo kwambiri. Nkhani ya autopsy kapena medical report imene munachulira ndigwizane ndi anzanga kuti munapoti inu kunalibe ndi muna kapena tipeza benjira zina kuti tiziwe kuti kudanayimirira family kumene kundi ndani ndipo thupi la malemu amunanu linali condition yanji. Ndisindikuziwa kuti alamu anu atakaona thupi kuti kuseri kwanakuwuzani kuti komatu malemu amunanu zinali motere ngati anakuwuzani mukhoza kuwuza gulu lino kapena ngati sanakuwuzeni mukhozanso kutiwuza. Zikomo kwambiri. Atakaona anatiwuzade komano kunena kwawo ananena kuti ayi sanali mu condition yabwino mwina ndichifaka anatiwuza zoti tisaone. Zikomo kwambiri. Cheya funso langa lomaliza panabwera anthu ena pamene mwakhalapo ndi iwo amakana ndithu kuti anene kuti iyi inali ngozi amati asitikuziwa padakali pano moti tukanganaso komiti imeneyi kuti tifufuzire kuti inali ngozi kapena ayi. Ndiye ndimafunanso nanu ndikufunseni kodi kuti mukamakhala mumati imene inali ngozi kapena muna chilipo chinachitika. Ndikutero ifa panakhala anthu ena pamene panena kuti ine sindinganenere kuti ndi ngozi inuyo muli mbali iti kuti inali ngozi kapena sinali ngozi. Zikomo kwambiri. Ineyo ndinganene kuti chiona cheni sindikuchidziwa kuti inali ngozi sinali ngozi komano mwina chilungamo cheni
timvano kuchokera ku nyumba inoyi kuti kodi inali ngozi kapenayi kumapeto kwa zonse. Zikomo kwambiri. Cheya mayiwo ndamva kuti afuna aziwe chilungamo mwina amenenso amalawi kumafunsira kuti chilungamo ndi chiti. Pomalizira munanenaso kuti ripoti ya BFU kwa inuyo muna ndi mafunso ambirimbiri mutamaliza kuchidwa brief ndikoza kunena kuti inunso simunakhutire ndizosatira zochokera ku BFU ndi momwemo. Zikomo kwambiri ndizoona. Thokoza. Mangufuna ndimvesese kuti malemu anabwera kudwala kutoka ku South Africa kapena anamba kudwala atafika ku nyumba. Zikomo kwambiri. Amene wa atanamba kuzimva mphepo ali akubwera mkati mwa ulendo wawo akubwera. Ndi pamene anadzazimva ngati akumva timafiva ina yake. Ndimene anafotokozera. Ndinafunsa kuti mwamba kumva litiyo tanazo ta amene ndimabwera mwapapa ndikuzimva mphepo ina yake ngati mwa malungo choncho. Komano nthawi imeneyo ndinafunsa kuti mwama mankhwala ndizoti ndinapempha panado kwa Dani Kanyemba wandipatsa ndipo anali kuti amwe mankhwala nthawi imeneyo. Mmawaso amene amapita anangomwa panado ndanazo ta mwina ndikachoka kuku ndimuza Dani Kanyemba ndiyeze chani malungo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri chifukwa cha yankho yanu. Ndifuna kupanga establish tubirawe naye bwanje. Pakuti iwo anali army commander. Sorry, anali guard commander. And amene amapereka chitetezo kwa a VP. Mungatidziwitse kuti iwo ngati guard commander umoyo wawo unali bwanje. Anali bodyguard. Anali amanyamula maweti, anali wamphamvu. Mukaona tupira kuti pasa chithunzi cha mphamvu za zimene iwo anali nazo. Zikomo kwambiri. Lucas Kapeni suti anali wathupi kwenikweni. Koma ndingani kuti anali wamphamvu. Kumbali ya mphamvu ndi anali wamphamvu. Koma kumbali ya maweti ayi. Lucas samanyamula maweti. Zikomo kwambiri. Chabwino, anali wamphamvu. Chalo chofunika kuti anali wamphamvu. Yeah. Zachibadwidwe. Yeah. Chabwino. Inuyo mene munaoneramo. Ndikupera kuti kudwala kuno kumene kuna lepheresa kuti aliphere kuteteza umoyo wa vice president pa ulendo. No. Lucas anali munthu wamphamvu ndipo kudwala kuku sikuti kunali kudwala kuti zichazoti amakanika kuti kachanchani ayi. Anali wamphamvu so kwambiri. Muti inuyo magomera ramona anu ndi amphamvu. Kwambiri Lucas anali munthu wamphamvu. Anali nyamata ndithu wamphamvu kwambiri. Izinali zodabwisa kuti a VP anatenga ndikukhana nthawi yayitali kumbali ya chitetezo. So kuti chilipo chimene chinachitika tsiku limeneli chimene chinalepheresa kuti alephere kupereka chitetezo chokwanira. Apopo sindingayankhe sindikudziwa kuti chinachitika ndi chani. Chabwino. Munafotokozanso za jacket. Kuti anatenga jacket. Anatenga jacket chifukwa choti amadwala kapena chifukwa kuti anamva weather kuti sili bwino. Zikomo kwambiri. Anamva zoti weather sili bwino. Ndi chifukwa chake anatenga jacket nzawo anawayimbira phone kuti akuno kukuzizira ungoenda bendi cha mphepo. Zikomo. Jacket imura basa anaivala kapena anangoyinyamula. Zikomo kwambiri. Sana ifali foti ali mu uniform. Anapita mu uniform. Ndi anangochitenga. Komano kusonyeza nkuthandauzabe kuti mena amapitoko anachitenga befika choti pa nthawi yokatenga zinthu kapoka ona katundu uyoyo ichocho tinachipesa chili muti chili pamene tinakhulupirira kuti anaenda nacho koma sana chivale chifukwa choti anali ali mu uniform. Chifukwa icho chinali cha civilian. Mafani kaine chithunzi cha jacket imene china cha civilian. Sinali cha nkhondo cha policeman china cha civilian. No, apapo ndakumvesesana. Iniyo munalodaba jacket itapezeka kuti inaibe magazi koma imanunka inaini madoti. Simunadabwa. Zikomo kwambiri. Eneyo ndinali ndichembekezo kuti mwina kapena ku jacket ku tikamachapa tipeza magazi potengera ndimene
inali ngozi ndi mmene anavulalira anthu nanga si chinthu choti chinali limodzi zachidziwike kuti ndiye kuti mwina anali nacho pafupi. Ndimayembekeza kuti mwina tipeza kuti chili choncho komano titachichapa madzi oyamba zomwe ndanena kuti sitinaone magazi koma linali ngati doti. Ndiyankhe choncho. Chabwino. Munafotokoza kuti amuna anu anali good communicator. Ndizoona ere? Kwambiri. Ulendo umene usimu nadabwe chimene sanapange communicate pamene amauluka mu ndege. Nthawi zambiri akakhala kuti ali mmwambamo kwalembera message simafika olo iweyo akakupanga sima kupeza. Ziko. Chabwino. No, mandiyankha mafunso onse. Yes. Zikomo kwambiri mayi ndimafuna mutithandizire mukuyankha funso la kuzomba City South za BFU report anakufunsani kuti kodi mumakhutira nalo kapena simukhutira nalo, nde munanena kuti simukhutira nalo. Cholinga cha komiti ino nchonena kuti tikamadzamaliza tidza pise momonsemo mmene anthu sakhutira namomo kuti tidzakhale kuti tayankha zoti anthu agwirizane nazo. Nde ndimafuna mutithandizire komiti ino kuti ndi magawo ati ndi ati amene simukhutira nawo kuti komiti inoyo tikamamaliza tikhale kuti tayankhako mafunso ena ndi ena amene muli nawo pa report ya BFU. Zikomo kwambiri che. Zikomo kwambiri. Ndinganene kuti pa report imene ndikhulupirira kuti mwina mafunso ena ndi ena takupatsani. Mwina kuti yankha kwake ndinganene kuti kuyankha kwake mwina muti yankha potengera ndi mmene ifeso tafusira mafunso amene tapereka. Zikomo kwambiri. Mayi pepani si kuti ndikuchita ndale ina iliyonse ayi koma ndimafuna kuti mundiuze kuti pakuti muyang'aneponso pa BFU report ipa sadalongosole bwinobwino. Nde ndimafuna kuti pakuti mutayang'anaponso mutipatse mayankho kuchokera madera amenewo. Ndimafuna kuti mungotithandizira kuti cholinga tikamaliza tikhale kuti tayankha mafunso amene inu muli nawo kapenanso amalawi ali nawo pa nkhani ya BFU report. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Mwina chimene ndinganenene mwina kapena mbali imene poti mwana kuti alamo asangalankhule komano mbali ngati imeneyoyo ndi zinthu zina zoti ndizondivuta kuti ndikhoza kulankhula kuti ndikhoza kupanga kupereka. Che ndimafuna ndipemphe ngati mungapatse mpata ku ma families kuti atilembere ma gaps amene akufuna kuti tionepo ndikupangidwa submit ku parliament kuno kuti tidzaone kuti family iyi ikufuna mayankho apa family ikufuna mayankho apa kuti tikamadzamaliza nawonso adzakhutire kunena kuti tagwira ntchito yabwino. Zikomo kwambiri che. No, good suggestion. Nimwina mutikamaliza mukhoza ngotilembera kanoti mutacheza ndi achimwene kuti pa magaps amene mukaonawo kuti mungotisira record kuti pa BFU report chimene munaona kuti chili mundondomeko ndi chani mwina kuti simukatha kufotokoza mwina mutapanga nawo concert akoza kuthandizani ndikulemba mungotisira ifeyo manotsi amenewo mopemba. Zikomo kwambiri. Tipanga. Secretariat akuthandizani mapepa ndi cholembera ndi malo okhala kuti mulembe bwinobwino. Mwanza Central and then supplementary. Yeah. Deza Kasina kuti timalizane. Zikomo kwambiri chair. Nimafuna ndifunse kuti kodi siku limene amanyamuka anavala motani fanthawi zina ndikumbukira akapena amavala uniform ya police ya mangamanga nthawi zina amavala suit. Sindidziwa tsiku limene ili anavala zovala zotani. Zikomo kwambiri. Ndanena kale kuti tsiku limene anavala uniform ya camouflage. Chabwino. Camouflage imakhala nsalu yolimba kwambiri.
ndi kuyerekeza ndi chovala chimene ananyamulachi. Mwina mukhoza kuyerekeza motani kuti camouflage yawo anavala ndi skumbai imene ananyamula zikhoza kusiyana motani? Zikoma kwambiri kumbali kuti maonekedwe kapena ku nsalu zake. Okay, chichi cha mphepo chinali chokhuthala kwambiri. Ndi nthawi zina amavala jombo, nthawi zina amavala nsapato zina zija osati za jombo. Atsindudzwa tsiku limene anavala jombo kapena anavala zisapato zina zija. Zikoma kwambiri anavala jombo. Zikoma kwambiri che. Deza Kasena. Ndi mafunso angapo. I was going through standing orders. Muna zotika mirana akachoka. Kanya witness kulemba my statement. Mina kubwera before the committee. For my fears, ena bangakali testify now cause of alimbe. They will not speak to it. Maybe we can have the questions and the authenticity. Certain orders says they're supposed to come fit and present before the committee and ask questions. Now I don't know. Maybe we take a how do we handle other bulagari? Now they should write something just to submit it without speaking to it. Secondly, chair, the mona my pen. Kangapo kosa umapanga belifa kwa alamu wa menabwera now. I know kutita banga summons the wife. Maybe the committee will look at it kuti not only pa Mr. Kapena menabwera ajimwena wa maremu koma even anthu ena osema family no search. I think amene ose amenabwera ndi my wives my widow azikazi anthu, but amene anapanga identify my bodies iwa. Those who identified the bodies, I think as a committee we can look until because these are the critical people. I mean, I own identification of body because I have a question here. I mean, soon going at Adam Young, I mean, I'm a first line of question. I'm going to send to ask the same aspect. Yeah, uniform. Could you go the identify the body? In what state was it? My uniform anavala or was it still in that uniform? And I've been uniform. Kabena police ana Cynthia ana kango iko na banda nkope kabena there was a change of clothes. So I think it was been a sangankendi war. Munanga kendi and abana banga identify you, but still more kanga rafuna kuyankula bana bamene bondera nkula kumbali ya uniform yet nthawi mwa mapita anavala camouflage kumano maliro atachitika aku office anabweraso kuti tipereke uniform yoti akavale ku mochari tinaperekaso uniform kumano siti kudziwa zoti uniform inaenda bwanji nzoma kwambiri. Yeah, that's why I was going to amana banga identify the body akuzota poka banga identify wana uniform we kana da sinthakali and then maybe akambwela police phase 2 can ask kuti no inaenda bwanji uniform inayo and inali mu condition yanji koma be mafandi fusebe nkhani ya phone na kufusa nije ndinakufusa niso munalongosola kuti anthu ose amene analipo tsiku imene fana nena bwino mai Kanyemba kuti sanabwera anabwera ndaje mwene yawo ndimona statement yawo hapa ndi munanena kuti ndinokha amene munakana sinatenge phone eno sanatenge zikoma kwambiri ife sitinatenge ulo ndi phone imodzi yomwe anzano amene munena kuti mwene anatenga mafoni yawo khalizira zonongeka ngati Chimaneni anatenga ngakhale nali onongeka koma manazo tikangati analiso ndi awiri sindikudziwa ngati inayonso koma imene anakwanitsa kutenga inali imodzi mai Lapukeniso anatenga imodzi sindikudziwa ngati analiso ndi mafoni ena Kanyemba so imene anakwanitsa kutenga kanali kakang'ono chabwino ndimafusa chair for I think panali mix up honorable Kutondo amakamba ngati kuti Kanyemba wasanatenge so potino munalipo as eyewitness nofati ive kanimene chair. I think for now ineyo ndi milomene podetsa kasina Zomba
Chair, supplementary, I think azanga ena anena za autopsy zija komabe ngati mayi mungatithandize powerenga buku ili limene lila commission of inquiry yoyambirira ija pali page ina imene I think ni page 50 amanena kuti adokotala akulu akunduna za umoyo anachita recommend kuti family iliyonse isankhe dokotala wawo kuti akayezere matupi. Inu uthenga umene unakufikani ndipo ngati unakufikani kodi inu munasankha dokotala kuti akayeze thupi la malemu Lucas Kapeni? Zikomo kwambiri che. Zikomo kwambiri. Kumbali ya uthenga umene undisaname mwina kapena alamuwa kapena unawapeza komano ngati ineyo sinamve chinachonse kuti anatiuza kuti tisankhe doctor kuti akati yezere matupi apopo ndikukayika ngati zinali choncho. Zikomo. Chairman, I think tikoza mpata kuti alamu anu tizacheze nawo ndiye amene anali involved kubanja, so zitithandizira kuti nkhani yonse ikhale complete. Zikomo kwambiri. Ni matero a zokambisana zathu. Ndikuthokozeni chifukwa cha nthawi yanu komanso kutimvetsetsa kuti timafunsa mafunso ena amene amakhanga kususula chilonda. Mwina kapena mulini mawu omaliza musanapite. Zikomo. Mawu anga mwina ndinganene kuti chimene ngati kumbali ya ineyo chimene ndimafuna kungodziwa kuti kodi anthu aja chinawachitikira ndi chani, kodi chinachitika ndi chani, ngakhale kuti sangabwereso komano tingodziwa choona chenicheni kuti kodi chinachitika ndi chani. Basi ndi chimene ifeyo timafuna titadziwa. Ndi chikhulupiriro kuti mwina nyumba inoyo kumapeto kwa zonse ndi pamene tidzamve mayankho athu. Zikomo kwambiri. Athokoza ife tiyesesa mbali yathu kuti tizapereke ripoti imene mwina ingatokankha mafunso ena ndi ena. Chifukwa chake munabwera pano kuti timve mbali yanu kuti ngati pali ma information ena amene akusowa titokhala nawo kuti story yathu ikhale complete. Ndakuthokozani kwambiri. Ambuye akhale nanu, apaseni mphamvu zosamalira banja lanu komanso zoziyang'anira panokha. Tikhulupirira munafotokozanso mbali ya welfare zina ndi zina za compensation munalandira gratuity chani. So pamene tingathe ife kukumbusa boma tipanganso mbali yathu koma tikufuneni zabwino zonse mukhoza kubwerera. Zikomo kwambiri.